Երկու զաւակներ, Շահան եւ Բալիկ, եւ երկու թոռնիկներ, Արին եւ Սեւան, եւ ամուսինին հետ երկար ծառայութիւններ ըրած է, եւ հիմա մեր ուրախութիւնն է, որ անիկա մեր վարչակազմի, քոյրերու վարչակազմի խորհրդատու է եւ շատ գործունեայ անդամն է։ Աստուծոյ փառք կու տանք։ Ես ձեր քրոջը համար աւելի պիտի չի խօսիմ։ Հրամէ, Էսթեր, փառք ըլլայ Աստուծոյ, որ Տէրը առաջնորդէ մեզ այդ խօսքերով, որ ինքը պիտի շարէ։ Բերնիս խօսքերը, մեր սրտին խորհուրդները քու առջեւդ ընդունելի ըլլան, ով Տէր մեր վէմ ու փրկիչը։ Ամէն։ Միջինք է։ Եւ շատ բաներու մենք պէտք ունինք, սակայն միջինք բառին մէջէն այսօր ձեր առջեւ պիտի դնեմ վեց բաներ, որոնց կարիքը կայ։ Մէն, միաբանութիւն։ Ինի, իմաստութիւն։ Չէ, ջանասիրութիւն, ինքնաքննութիւն իին համար։ Նը, նուիրում եւ Քէ, քաւութիւն։ Բաւական բաներ կրնանք դնել աս տառերուն կողքին, բայց այսօր այս վեց կէտերը կ'ուզեմ ձեզի յանձնել։ Միաբանութիւն, իմաստութիւն, ջանասիրութիւն, ինքնաքննութիւն, նուիրում եւ քաւութիւն։ Արդեօք ես ասոնցմէ որոնց քովը յաջող նիշ կ'առնեմ, եթէ Տէրը այսօր ինծի նիշ կու տայ։ Ուսուցիչ մը կը պատմէ։ Գիւղական շրջանի մը մէջ երիտասարդ մը ուսուցչութեան ասպարէզ նետուեցաւ եւ երկար ժամեր աշխատեցաւ, որպէսզի իր լաւագոյնը ընէ իր աշակերտներուն համար։ Գաղափարներով լեցուն երիտասարդ մըն էր եւ զգաց, թէ ուսուցչութիւնը շատ մեծ պատեհութիւններ կը բանայ նկարագիր շինելու։ Դպրոցին անցեալը շատ սահուն չէր ընթացած։ Ուսուցիչներ ձգած գացած էին, եկած էին, քիչ մը կեցած էին ու ձգած, յաճախ փոխուելով։ Ոչ մէկը կրնար կառավարել աշակերտները։ Կարգ կանոն գոյութիւն չունէր։ Ոչ աշակերտներ եւ ոչ ուսուցիչներ լաւ յարաբերութեան մէջ էին։ Նախապէս երկու ուսուցիչներ վտարուած էին անսանձ աշակերտներու պատճառով, որոնք ձանձրացուցած էին զիրենք։ Աս նկարագրած դպրոցիս մէջ կ'ուզես գործ ունենալ։ Այս երիտասարդը որոշեց իշխել սիրով եւ բարեկամութեամբ փոխանակ ուժի եւ ստիպումի։ Եւ կարգ մը աշակերտներ սկսան զինք սիրել, սկսան զգալու, որ դպրոցը կազմակերպուած էր իրենց բարիքին համար, իրենց հաճոյքին համար, բացի մէկ կոշտ մանչուկէ, որ չէր կառավարուեր եւ չէր զսպուեր։ Ան կ'անարգէր նոր ուսուցիչին բոլոր ջանքերը իր հետ բարեկամանալու։ Եւ այս ուսուցիչը գործածեց առաւելագոյն չափով համբերութիւն, բայց անօգուտ։ Վերջապէս դաստիարակը վհատեցաւ, յուսահատեցաւ եւ տարեվերջին հրաժարեցաւ։ Մայիս ամսուան մէջ դպրոցի վերջին օրն էր։ Երիտասարդ ուսուցիչը զգաց, թէ ինք ձախող ուսուցիչ մըն էր, քանի որ այդ աշակերտը չէր կրցած շահիլ։ Ուսուցչարան գնաց իր վերջին տեղեկագիրը պատրաստելու եւ իր գիրքերը դասաւորելու։ Գիրքերուն մէկուն մէջ կար թուղթի կտոր մը, ծանօթ ձեռագիրով մը, այսպէս կարդաց ուսուցիչը. «Սիրելի ուսուցիչ, կը ցաւիմ, որ այս տարի քեզի շատ նեղութիւն տուի եւ դուն անվերադարձ պիտի մեկնիս դպրոցէն։ Բայց երբ մեծնամ եւ չափահաս մարդ ըլլամ, կ'ուզեմ ճիշդ քեզի պէս մէկը ըլլալ»։ Անձ մը, դաստիարակ մը, որ գնաց, տեսաւ եւ ձեռնածալ չմնաց, նոյնիսկ անյոյս վիճակներու մէջ ալ գործեց ամբողջ սրտով։ Երկար եւ դժուար վիճակներէ ետք Աստուծոյ խօսքի մէջ Յովբ կ'ըսէ. Զիս Աստուծոյ հոգին ստեղծեց եւ Ամենակարողին շունչը ինծի կեանք տուաւ։ Արդեօք պէտք է դժուար վիճակներէ անցնինք, որպէսզի կարենանք այսպէս գեղեցիկ, խորունկ, մեծ խօսքեր ըսել Աստուծոյ։ Սիրելիներ, Աստուած ներկայ է եւ կ'ապրի մեր կեանքերու մէջ որպէս անփոփոխ Աստուած։ Մարդ մը, որ կը քալէ դէպի արեւելք, զօրաւոր արեւելքի հովի մէջ, եւ կը դառնայ ուղղութիւնը կը քալէ դէպի արեւմուտք, կ'ըսէ. «Հովը դէմքիս է, բայց հիմա կռնակս է»։ Հովուն ուղղութեան մէջ փոփոխութիւն չկայ։ Մարդուն ուղղութիւնը փոխուած է եւ նոր յարաբերութեան մէջ մտած է հովուն հետ։ Աստուած անփոփոխ է։ Մենք ենք, որ կը փոխենք ուղղութիւնը, ոչ ինք։ Տէր Յիսուս կը նախընտրէր գործող մարդիկ, քան թէ բառեր միայն գործածող մարդիկ։ Որքան դիւրին է բառեր գործածել, սիրելիներ։ Յաճախ առանց մտածելու բառերը կ'ելլեն մեր բերաններէն։ Բայց Տէր Յիսուս կը նախընտրէր գործող, աշխատող մարդիկ, քան թէ բառեր գործածող։ Անձեր, որոնք կը հնազանդին առանց ցուցադրութիւն ընելու։ Տէր Յիսուս ըսաւ. «Զիրենք պիտի ճանչնաք իրենց պտուղներէն»։ Մեր արարքները որ չափով կը ցոլացնեն Տէր Յիսուսը, ան որ խաչուեցաւ եւ մեռաւ, ո՞վ է մեզի համար։ Անհաւատ դասախօս մը, բեմբասաց մը, որ շատ լաւ լեզուն կը դառնար բեմին վրայ, մեծ թիւով ժողովուրդի մը քարոզելէն ետք պատեհութիւն տուաւ հարցումներու։ Աստուծոյ դէմ ուզածը ըսաւ եւ առիթ տուաւ հարցումներու։ Ո՞վ կը համարձակէր հարցում հարցնել։ Պահ մը լռութենէ ետք, ամէնուն ծանօթ արբեցող կինով մը, որ նոր դարձի եկած էր, Տէր Յիսուսը ընդունած էր իր կեանքի մէջ, բեմ բարձրացաւ եւ սկսաւ գրպանէն հանած նարինջը կեղուել եւ ուտել։ Երբ վերջացուց, հանդարտ-հանդարտ կերաւ, նարինջը վերջացուց, դարձաւ անհաւատ դասախօսին։ Ըսաւ. «Կերած նարինջս քաղցր է թէ թթու»։ Անհաւատը ըսաւ. «Անխելք, ես ի՞նչ գիտնամ, թէ կերած նարինջդ քաղցր է թէ թթու, դու տես որ կերար»։ Քրիստոնեան ըսաւ. «Հապա ինչպէ՞ս քու չգիտցած եւ չճաշակած Քրիստոսի, Աստուծոյն եւ կրօնքի մասին գաղափար կու տաս»։ Տարօրինակ կը թուի ըլլալ այս անհաւատը, բայց միակը չէ։ Տարօրինակ են այն անձերը, որոնք կը խօսին աղօթքի մասին, բայց չեն աղօթեր։ Կ'ըսեն տասանորդ տալը շիտակ է, բայց չեն տար։ Տարօրինակ են անոնք, որոնք կ'ուզեն պատկանիլ եկեղեցի մը, բայց երբեք չեն յաճախեր։ Կ'ըսեն թէ Սուրբ Գիրքը Աստուծոյ խօսքն է, բայց չեն կարդար։ Աւելին, կը քննադատեն ուրիշը բաներու համար, որ իրենք կ'ընեն։ Կ'ըսեն թէ յաւիտենական կեանքը աւելի կարեւոր է, բայց կ'ապրին ներկային համար։ Կը հեռանան եկեղեցիէն ճղճիմ պատճառներով, բայց կ'երգեն «Ոհ, կը սիրեմ Յիսուս»։ Կը հետեւին սատանային իրենց կեանքերու մէջ, բայց կ'ակնկալեն երկինք երթալ։ Այսօրուայ կոչը յստակ է, սիրելիներ, մեզի. «Գնա, տես եւ գործէ»։ Գնա։ Մենք ո՞ւր կ'երթանք։ Ինչո՞ւ կ'երթանք։ Տէր Յիսուս կը բժշկէ դեւեր ունեցողը եւ կ'ըսէ. «Գնա, պատմէ ինչ որ Տէրը քեզի ըրաւ»։ Մեր Տէրը բժշկեց հիւանդը, դատեց մարդը, Աստուծոյ թագաւորութեան բարի լուրը քարոզեց, տաճարը մաքրեց, եւ տաճարը մաքրելը արարք մըն էր, որ զօրաւոր ազդեցութիւն ունեցաւ առաջին քրիստոնեաներուն վրայ։ Սակայն Աստուծոյ խօսքը, սիրելիներ, կ'ըսէ մեզի. «Դուք Աստուծոյ տաճարն էք»։ Մեծ պահքի այս օրերուն մեր տաճարը, մենք պէտք ունինք մաքրուելու։ Եւ Եւ այսօր, եթէ Տէր Յիսուս Երուսաղէմի տաճար այցելելու տեղ մեզ այցելէ, ի՞նչ պիտի մաքրէ։ Մինչ Տէր Յիսուս կ'այցելէ մեզ, ի՞նչ կը տեսնէ։ Ան ներեց իր թշնամիներուն, գնա դուն ալ այնպէս ըրէ։ Տարիներ առաջ, Անգլիոյ գիւղերէն մէկուն մէջ կ'ապրէր աղքատ այրի մայր մը, որ կը փորձէր պահել իր ընտանիքը իր աշխատելովը։ Օր մը իր մանչուկը շատ ծանր կը հիւանդանայ։ Թէեւ ամենամօտ բժիշկին տունը կը գտնուէր 10 մղոն հեռու իր տունէն, այս մայրը կը քալէ եւ կ'երթայ մինչեւ այդ բժիշկին տունը 10 մղոն։ Եւ երբ հասաւ հոն, եղելութիւնը պատմեց բժիշկին, ըսաւ որ այսպէս, այսպէս, պզտիկս հիւանդ է։ Բժիշկը չէր գիտեր թէ երթայ թէ ոչ։ Շատ երկար ճամբայ էր, գիշեր էր, այդ ժամուն դժուար էր, կ'ուզէր փախուստ տալ այս բժիշկը։ Գիտէր որ վարձ ալ պիտի չստանար, այսինքն պիտի չկրնար իրեն վճարել, քանի որ շատ խեղճ աղքատ մայր մը կ'երեւէր, այրի ալ էր վրան ալ։ Եւ բժիշկը ինք իրեն ըսաւ. «Շատ չնչին տարբերութիւն պիտի ընէ, եթէ այս մանուկը ապրի կամ ոչ։ Եթէ մեռնի», ըսաւ մտքէն, «մայրը մէկ հոգի նուազ պիտի կերակրէ։ Նոյնիսկ եթէ մանչուկը ապրի, պիտի մեծնայ որպէս հասարակ գործաւոր»։ Ուրիշ խօսքով, բժիշկը ինքզինքին կը հարցնէր. «Կ'արժէ՞»։ Վերջապէս, մօր ստիպմամբ եւ աղաչանքով եւ գիտակցելով թէ զինք առանձին, այսինքն առանձին քալած էր 10 մղոն, ամչցաւ եւ ներքին ձայնի մը հնազանդեցաւ, որ կ'ըսէր. «Կ'արժէ, գնա»։ Պատմութիւնը պատմողը հետեւեալը կ'ըսէ. 1923-ին ես այս տղուն տեսայ, ան Ամերիկա կը գտնուէր, եւ երբ որբանոց այցելեց, իր հետ տեսակցութիւն ունեցայ։ Անոր անունն էր Տէյվիտ Լոյտ Ճորճ, Անգլիոյ նախկին վարչապետը։ Ան է այդ փոքրիկ հիւանդ մանչուկը, որ կրնար մեռնիլ, եթէ այդ բժիշկը ժխտական պատասխան տար այդ ներքին հարցումին, որ կ'արժէ՞ երթալը։ Որքա՞ն ծրագրուած կ'երթանք, սիրելիներ, ի՞նչ կ'ուզենք տեսնել այս կեանքի մէջ։ Այս դարուն, մինչ չարի հոսանքը կ'արագնայ, վախճանը անորոշ է, մեր զաւակները, թոռնիկները ո՞ւր կ'երթան։ Իրենց ուղղութիւնը որմէ՞ կը ստանան։ Որքա՞ն նպատակաւոր կեանքեր կ'ապրինք։ Չենք երթար այն տեղերը, ուր անձնական հաճոյք եւ շահ կայ, աւելին, մեր գացած տեղերը ի՞նչ կը տեսնենք մենք։ Գնա դէպի բլուրը, ուր ամբոխը կը քալէ, դիտելով բանտարկեալները, որոնք կը բարձրանան դէպի վեր։ Գնա եւ մաս կազմէ այն խումբին, որոնք թաց աչքերով, մռայլ ու տխուր դէմքերով կը հետեւին իրենց Տիրոջը, մինչ ան խաչը ուսին կ'երթայ զինուորներուն առջեւէն, մերթ ընդ մերթ քրտինքի կաթիլները սրբելով։ Գնա Գողգոթայի սարը, ուր կանգնած են խաչերը։ Արդեօք հո՞ն էիր, երբ Յիսուս կը չարչարուէր ու կը տառապէր։ Լսեցի՞ր գամերուն ձայնը եւ եղած արտայայտութիւնները Յիսուսի անձին հանդէպ։ Գնա Յիսուսի մօրը Մարիամի եւ ուրիշ կիներու նման եւ կեցիր Յիսուսի մօտ։ Տես եւ նայէ Յիսուսի գորովագութ աչքերուն։ Տես անոր քրտինքը, որ կը հոսի։ Տես հոն եղող մարդիկը, որ մէկը բժշկուած էր իր հիւանդութենէն, ուրիշ մը, որ ներուած էր իր մեղքերէն։ Տես Յիսուսի կողը, ուրկէ արիւնը կը հոսի քու եւ իմ մեղքերուն համար։ Տես անոր գլխուն վրայ դրուած փուշէ պսակը, որ կը ծակէ իր գլուխը ցաւի մատնելով զինք։ Հո՞ն էիր դուն, երբ Յիսուս իր խօսքերը խօսեցաւ եօթ հատը խաչի վրայ. «Գնա եւ տես»։ Հալէպի տարիներուն, ծառայութեանս տարիներուն, եւ այսօր շատ ուրախ եմ, որ մեր Ճինիշեանի տնօրէնուհին հոս է, եւ ընկերային յանձնախումբի անդամ էի 13 տարիներ համայնքը ներկայացնելով։ Ամէն տարի աւագ շաբթուայ մէջ, չորեքշաբթի օրը, Յիսուսի կեանքին ֆիլմը կը ցուցադրէին։ Գիտէք, այդ տարեցները մանաւանդ որ տուները հեռատեսիլ ալ չունէին, բան մը չունէին։ Ուրեմն կու գային եւ Յիսուսի ֆիլմը կը դիտէին։ Ֆիլմը որ կը դիտէին արաբերէնով էր, ուրեմն իրենցմէ շատեր այդչափ լաւ չեն հասկնար, ուրեմն քիչ մը ցածի վրայ կ'ըլլար ձայնը, volume-ը, եւ Քրիստոսի եկեղեցի վերնատունէն ես ալ հայերէնով կը պատմէի, գիտէք, ասոնց գիտենք, չգիտնայ ձեռքս կ'ըլլար, կը պատմէի պատմութիւնը, մինչ իրենք կը դիտեն որ։ Ասանկ ալ որ անոր կը դիտէին, ծաղկազարդ մը կ'ըլլար, կ'ուրախանանք եւ այլն, մենք ալ կու գար խաչելութեան տեղը։ Իրենք ասոնք գրեթէ բոլոր տարեց կիներ են։ Մի քանի տարի մարդ կ'ըլլան։ Ուրեմն ես պատմած ատեն վերնատունէն, մէյ մը խաչը կու գայ, գամերը կ'առնէ, շող, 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 գամերը ձայն կ'անէ, արդէն խեղճ տարեցներուն մէջ պլպլիկ մը կը սկսէր։ Շունչերին պիտի, ես կը վախնայի, որ վերնատունէն ասոնց հիմա բան մը պիտի ըլլայ։ Անկեղծ։ Ա, ոչ, չէ, ինչո՞ւ մեծ գամ է, ատ միշտ պզտիկը թող առնէ, ինչո՞ւ զարկաւ, Յիսուսէն ինչ ըրաւ որ, այնքան, այնքան ապրող, ապրող զգացում է, որ կարծես ճիշդ խաչին առջեւ կեցեր ենք եւ իրենք կը զգային ատիկա, եւ աս ցաւը կը շարունակուէր, մինչեւ որ քիչ ետք պարապ գերեզմանը կ'ըլլար։ Ծափահարութիւն մը աս տարեցները, ուրախութիւն մը, որ իրենք տեսան պարապ գերեզմանը։ Սիրելիներ, մենք անպայման ասանկ տեսարանի առջեւ պիտի ըլլանք, որպէսզի զգանք խաչին մեծութիւնը։ Առանց այդ պատկերներուն, կամ գիտէք, մենք կ'ուզենք, որ ասանկ մեծ գամերով չի խաչեն Յիսուսը, կ'ուզենք, որ պզտիկ գամերով խաչեն։ Բայց արդեօք մենք ի՞նչ կ'ընենք։ Երբ մտածենք, պիտի տեսնենք, թէ մենք հոն էինք։ Եւ դժբախտաբար օգնեցինք, որ Յիսուսը խաչ հանեն։ Այն ատենուան դիրքը եւ հոգին հիմա մարդոց մէջ ալ կը գտնուի։ Այո, այդ ատենուան զգացումները, դաժան դէմքերը, կատաղի ձայները, պոռչտուքները, արտայայտութիւնները, ամբաստանութիւնները հիմա ալ կան։ Յաջորդ ըսելիքս ծանր է։ Իւրաքանչիւր մեղք հիմա ալ գամ մըն է։ Մեր ամէն մէկ յանցանքով, մեր ամէն մէկ մեղքով գամ մը կը զարնենք Յիսուսի մարմինին։ Գնա եւ տես, թէ ներում ու թողութիւն կայ Յիսուսի թափած արեան մէջ։ Անցած են դարեր, Յիսուսի խաչը շատոնց փոշի դարձած է, սակայն մեր ամէն մէկ մեղքով դարձեալ կը կանգնի խաչը, երբ ընտրենք մեր Գողգոթան եւ Տէր Յիսուսը դարձեալ խաչենք։ Մեր ամէն մէկ սխալ շարժառիթով, չար տրամադրութեամբ, անազնիւ խօսքով, անմաքուր երեւակայութեամբ, սխալ փափաքով, անտեղի փառասիրութեամբ եւ վերջապէս մեծ կամ պզտիկ մեղքերով։ Այո, Գողգոթան տակաւին կը կենայ, արդեօք տակաւին կը խաչե՞նք Յիսուսը։ Գնա, տես եւ մի բաւականանար, այլ գործէ։ Յովհաննու 5:17-ի մէջ Տէր Յիսուս կ'ըսէ. «Հայրս մինչեւ հիմա կը գործէ, ես ալ կը գործեմ»։ Սիրելիներ, եթէ Աստուած կը գործէ, որ ընելիք ունի, Յիսուս կը գործէ, ընելիք ունի, մենք ի՞նչ ենք ապա։ Մենք երէկուընէ, շատոնցուընէ աւելի գործի վրայ պէտք է ըլլանք։ Աշխատանքը ֆիզիքական օրէնք է, բայց ծառայութիւնը քրիստոնէական սկզբունք է, հոգի է։ Մենք ինչպէ՞ս կ'աշխատինք, յարատեւ, ժրաջան, հաւատարիմ։ Կ'ըսուի թէ պալմիրա ամենաշատ օգտակար բոյսն է եղեր աշխարհի մէջ։ Palmyra կամ Palmyra, PALMYRA, կ'ուզէք բան արէք, Google ըրէք։ 800-էն աւելի օգտակարութիւններ արձանագրուած են իր տարբեր մասերով, որոնցմէ մէկն ալ շաքար կ'ելլէ, նաեւ Ասուանէն։ Արդեօք մենք Պալմիրա հաւատացեալներ ենք, թէ ոչ հազիւ մէկ տեսակ օգտակարութիւն մը ունենք։ Շատ, շատ երկու, ճայթիր պայթիր երեք։ Շատ մը բաներու օգտակար ենք աս բոյսին նման։ Մեծ աւետարանիչ Դոկտոր Մուդի գերեզմաքարի վրայէն ընդօրինակեց հետեւեալը։ Նայեցէք ինչ իմաստալից է։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի սիրոյն ըրէ ամէն բարիք որ կրնաս, բոլոր անձերուն որ կրնաս, ամէն ձեւերով որ կրնաս, որքան երկար ատեն որ կրնաս։ Մէկ հատ կարդամ։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի սիրոյն ըրէ ամէն բարիք որ կրնաս, բոլոր անձերուն որ կրնաս, ամէն ձեւերով որ կրնաս, որքան երկար ատեն որ կրնաս։ Հաւատացեալին պարտականութիւնները բաւական են, սակայն կարեւոր երկուքը ձեզի տամ։ Առաջին, քրիստոնէութեան հոգին ունենալ, երկրորդ, այս հոգին եւ անոր յառաջ բերած փոփոխութիւնը արտայայտել։ Քրիստոնէութեան հոգին ունենալ եւ այս հոգին եւ անոր յառաջ բերած փոփոխութիւնը արտայայտել մեր կեանքով։ Ինչպէ՞ս։ Աշակերտները ինչպէս առին Սուրբ Հոգին, այդպէս Յիսուսի մտիկ ըրին, հաւատացին եւ հնազանդեցան։ Կ'ըսէ, ինչպէս որ առին Հոգին, այդպէս հնազանդեցան։ Երկրորդ, մեր յառաջ բերած փոփոխութիւնը արտայայտել։ Սորվելու ենք գործել, սիրելիներ, առանց սակարկութեան, առանց ակնկալութեան։ Տէր Յիսուս ըսաւ. «Եթէ կ'ուզէք մեծ ըլլալ, գացէք բարձր տեղերը նստեցէք, ծառայեցէք»։ Եղա՞ծ է, որ դուք տուն մը գացած էք, որ ծառայ ունին եւ մտքերէն ձեռք երանի իրեն։ Սողոմոն իմաստունի այցելուներէն Սաբայի թագուհին, երբ որ իր քովը եկաւ, երանի տուաւ այդ ծառաներուն թագաւորին։ Եւ կը մտածես, թագուհին երանի կու տայ ծառաներու, քանի որ այդ ծառաները բան մը ունէին, որ ինքը չունէր, ի՞նչ էր, Սողոմոնի իմաստութիւնը կը լսէին։ Եթէ կ'ուզէ մէկը մեծ ըլլալ, թող ամէնուն ծառան ըլլայ։ Շատեր կ'աշխատին իրենց անձին եւ ընտանիքին համար, եւ ասի լաւ է։ Ուրիշներ կ'աշխատին իրենց ընկեր արարածին համար, ատի աւելի լաւ է։ Աստուծոյ համար ո՞վ պիտի աշխատի։ Տէրոջ համար երթալ, տեսնել եւ գործել աշխատիլը արդիւնքն է հաստատ հաւատքի եւ նուիրումի։ Աշխարհահռչակ ջութակահար մը կ'ըսէ. «Երբ 11 տարեկան էի, ջութակի դասեր կ'առնէի Ճորճ Էնեսկոյէն, մեծ նշանաւոր Փարիզի մէջ ջութակահար մըն էր, ուսուցիչ մը։ Օր մը, կ'ըսէ, ջութակին վրայէն ուսուցիչս ինծի նայեցաւ եւ ըսաւ. "Ջութակի յատուկ լաւագոյն երաժշտութիւնները նուագելու համար աչքերդ հեռաւոր աստղի մը վրայ յառած պահելու ես"։ Այն ատեն, կ'ըսէ, ես ենթադրեցի թէ ըսել կ'ուզէր, որ քու լաւագոյնդ ըրէ ամէն անգամ որ սկսիս նուագել եղանակ մը։ Սակայն երբ մեծցայ, կ'ըսէ այս տղան, այդ խրատը ուրիշ նշանակութիւններ ալ ունէր։ Օր մը, Երկրորդ համաշխարհային պատերազմի ընթացքին, կ'ըսէ, ես կը գտնուէի Ալէութեան կղզիներու վրայ հիւանդանոցի մը մէջ եւ կը սպասէի նուագելու 40 վիրաւորուած զինուորներու համաշխարհային պատերազմէն, որոնք երկու տարիէ ի վեր երբեք ապրող զուարճացող մը չէին ունեցած։ Ապրող, այսինքն live մէկը, որ իրենց բան մըն է։ Երբ ինծի, կ'ըսէ, ընկերակցող դաշնակահարը նստաւ չարաչար գործածուելով մաշած դաշնամուրին առջեւ, մէջտեղ ելաւ թէ ծերացած այդ նուագարանին ասեղնաշարերուն կէսէն աւելի անձայն են, ձայն չեն հաներ։ Ուստի մենք չէինք կրնար սկսիլ։ սկսիլ եւ առաջանալ մեր այդ օրուայ յայտագիրով։ Ասիկա զիս մատնեց սրտնեղիչ, կ'ըսէ, դրութեան մը, քանի որ ջութակը ընդհանրապէս մենանուագի յատուկ նուագարան մը չէ, անիկա ներդաշնակութեան համար նախընտրելի է, որ ուրիշ նուագարանի հետ նուագուի։ Մեր պատրաստած, կ'ըսէ, յայտագիրը կը բաղկանար գնչուի եղանակներէ, gypsy songs, գիտէք, անոնք հաճելի կ'ըլլան, եւ ուրիշ թեթեւ եւ զուարթ կտորներէ, որպէսզի այս վիրաւորներուն տրամադրութիւնը փոխէինք, որոնք եթէ առանձինը, կ'ըսէ, ես ջութակով նուագէի, չափազանց տկար պիտի հնչէին եւ տխուր, աւելի տխուր պիտի ըլլային վիրաւորները։ Ներսէս ձայն մը կ'ըսէր. «Նուագէ Պախէն, Յոհան Սեբաստիան Պախ»։ Քանի որ միայն Պախ է, որ յօրինած է ջութակի յատուկ երաժշտութիւն մը, որ կը պարունակէ իր մէջը ներդաշնակութիւն, եւ ես, կ'ըսէ, սկսած, եկած էի զուարճացնելու աս վիրաւորները, բայց Պախ հասկնալը դիւրին բան չէր։ Այդ վայրկեանին ուսուցիչիս խօսքը փայլատակեց մտքիս մէջ. «Աչքերդ հեռաւոր աստղի մը վրայ յառած պահէ»։ Հեռաւոր աստղը այդ պահուն այն հաւատքն էր, թէ երաժշտութիւնը, որուն ես ինքս կը հաւատայի, պիտի կազդուրէր որեւէ մարդկային էակի հոգին։ Բոլոր իրիկունը նուագեցի Պախէն։ Երբեք ունեցած չէի անոնցմէ աւելի խանդավառօրէն գնահատող ունկնդիրներու խումբ մը։ Այս ջութակահարը գնաց, տեսաւ եւ գործեց։ Գնա, տես եւ մի բաւականանար, այլ գործէ։ Գործէ Յովսէփ Արիմաթացիի նման, որ Յիսուսի մարմինը ուզեց իր նոր շինած դամբարանին մէջ դնելու։ Գործէ կիներուն նման, որոնք գացին, տեսան եւ եկան գերեզմանը Յիսուսի մարմինը օծելու համար։ Գնա եւ տես Յիսուսի քով խաչուող աւազակը, որ Քրիստոսի փառքէն եւ հրաշքներէն ոչ մէկը տեսած էր։ Գիտէք, այս աւազակը խաչին վրայ նոր ծանօթացաւ Յիսուսի։ Ոչ իր հետեւորդներէն էր, ոչ իր հրաշքները տեսեր, կարծեմ 5000-ի մէջ ալ չէր, ոչ ալ 4000-ի մէջ, որ կերակրուեցան։ Սակայն աս անձը մեծ հաւատք ցոյց տուաւ Յիսուսի եւ Յիսուս զինք ընդունեց։ Այդ ժամուն Յիսուսի բարեկամները սուգի մէջ էին, արեւը խաւարած, աստղերը ծածկուած, ցորեկը հեռացած, գիշերը մօտեցած, աշակերտները փախած։ Միայն այս աւազակը կը համարձակի խոստովանելու։ Խաչին մօտ մեծ բազմութիւն եկած էր տեսնելու, թէ ինչ էր պատահածը։ Սակայն հոն եղող ժողովուրդը, սիրելիներ, ի՞նչ կ'ընէին որ, գիտէք, պարզապէս դիտէր։ Չէ՞։ Այսօր ալ մենք յաճախ պարզապէս չենք դիտեր։ Պարզապէս չենք դիտեր, երբ Յիսուսի անունը կը ծաղրուի, չ'ընդունուիր որպէս Տէր եւ Արքայ։ Մարիամ Մագդաղենացի եւ միւս կիները այցելեցին Տէր Յիսուսի գերեզմանը լալով, եւ հրեշտակը ըսաւ. «Եկէք ու տեսէք, ձեր Տէրը յարութիւն առաւ։ Կ'ապրի»։ Այս պատգամը փոխանցելը, յարութեան պատգամը փոխանցելը, ուրիշներու հասցնելը մեզի կ'իյնայ, սիրելիներ։ Սակայն մենք յաճախ պարտուած քրիստոնեաներ ցոյց կու տանք ուրիշներուն։ Մարդիկ մեր մէջ յարութեան զօրութիւնն է որ տեսնելու են, կու տան տեսնել խաչի ցաւը միայն։ Ինչպէս կիները գացին եւ պատմեցին աշակերտներուն, մենք ալ այսօր ընելիք ունինք, գործելու ենք։ Առակաց 21:3 կ'ըսէ. «Արդարութիւն եւ իրաւունք գործելը զոհէն աւելի ընդունելի է Տէրոջը»։ Եկէք միասին կարդանք. «Արդարութիւն եւ իրաւունք գործելը զոհէն աւելի ընդունելի է Տէրոջը»։ Միջինքը եւ ընդհանրապէս Մեծ Պահքը ժամանակ է մեր հոգիին խորը երթալու։ Աստուծոյ եւ մեր միջեւ ի՞նչ արգելքներ կան արդեօք։ Ի՞նչը կը կենայ իր եւ մեր միջեւ։ Մեր եւ մեր եղբօր, քրոջ, բարեկամին միջեւ, մեր եւ Սուրբ Հոգիին միջեւ։ Ինչ որ են արգելքները, եկէք պատռենք, վերցնենք, ջնջենք, առանց իսկ տատամսելու կամ մտածելու եւ հաշիւներ ընելու։ Մեծ պահքի այս շրջանին ի՞նչ բաներու աւելի ժամանակ կու տանք։ Որքա՞ն ընդունելի է մեր ծոմապահութիւնը եւ դիրքը։ Հարցումը, որ կու գայ մեզի. գացի՞նք Յիսուսի, մեր միակ Փրկիչին եւ ապաստանին։ Գացի՞նք, որ փրկուինք, բժշկուինք, մխիթարուինք, խաղաղութիւն գտնենք։ Տեսա՞նք անոր հրաշքները մեր կեանքի մէջ, զգացի՞նք անոր զօրութիւնը մեր տկարութեան մէջ։ Ուստի պատմենք ուրիշներուն եւ գործենք իրեն համար։ Եթէ չգործենք, մեր կեանքերը եւ մեր խօսքը գործնականապէս պատրաստ պիտի չըլլան յաղթահարելու բոլոր դժուարութիւնները։ Պէտք է երթանք եւ տեսնենք եւ պատմենք ու գործենք։ Փոքրիկ տղայ մը ամէն առաւօտ դպրոցի ճամբուն վրայ արձանի մը քովէն կ'անցնէր եւ 5 վայրկեան կը դիտէր այդ արձանը։ Պատմութիւնը կ'ըսէ, որ տարիներ ետք այս տղան այդ արձանին նմանեցաւ։ Գնաց, տեսաւ եւ անոր նման եղաւ։ Այս առտու հայելին մէջ ես ինծի նայելէն վերջ, յաջորդ դէմքը, որո՞ւն դէմքը փնտռեցի։ Գիտէք, կարգ մը ատեններ այս հարցումներուն քլիշէ պատասխաններ ունինք մենք։ Անմիջապէս Յիսուս միտքերն, գիտեմ, եթէ բարձր աջըսիք։ Այդ քլիշէ պատասխանները, սակայն, թող ըլլան այդ իրականութիւնները, որ միակ պատասխանն են, որ մենք ունինք։ Երթանք Տէր Յիսուսի, տեսնենք եւ ճանչնանք զինք եւ գործենք իրեն համար։ Չըլլանք այդ օրինակին պէս, որ ըսի, նարինջը քաղցր թէ թթու հարցուց, առանց գիտնալու ինչպէս պիտի ըսենք։ Ուրեմն Աստուծոյ հզօր ձեռքին տակ խոնարհեցէք, որպէսզի ձեզ ժամանակին բարձրացնէ։ Ա Պետրոս 5:6։ Այսօր ի՞նչ կէտերու մէջ ես խոնարհելու եմ Աստուծոյ առջեւ։ Ի՞նչ ձեւերով երթալու եմ, քանի որ կ'ըսէ՝ գնա եւ տես։ Եւ ով որ կ'երթայ խաչին քով, անպայման կը տեսնէ։ Չի կարելի, չի կարելի որ չտեսնէ։ Խաչի հետ ունեցող բաներէս մէկը, փորձառութիւններէս մէկը, շատ արագ պատմեմ։ Ուրեմն հարազատի մը ծննդեան առիթով Հալէպ գացի ոսկերիչին, որպէսզի խաչ առնեմ, այդ գիշեր Պէյրութ պէտք է երթայի։ Գիտէք, մենք հայ ոսկերիչներու թաղ մը ունինք Հալէպ, եւ մէկ հատ տեսայ, այ մտայ, չեմ ճանչնար։ Ըսի որ բարեւ ձեզ, ոսկի խաչ պիտի առնեմ։ Երեք հատ այսպէս բաներ բերաւ։ Բաւական կայ որ Յիսուս խաչուած է վրան, բաւական կայ որ պարապ են, անուշիկ տեսակաւոր շատ կայ։ Ուրեմն վաճառականը ինծի կը ցուցնէ Յիսուս խաչուածները, ես կ'առնեմ պարապները։ Մարդուն բան մը ըսեմ, չըսեմ, ըսեմ, չըսեմ, ես ինծի հարցուցիչ բաներ ըրի։ Այդ տիկին, նայած, աւելի անուշիկ է։ Հիմա ես գիտեմ, ինքը վաճառականն է եւ աւելի Յիսուս խաչուածը ծանր ոսկի է։ Բաւական դրամ աւելի է։ Գոնէ մէկուկէս անգամ կամ բան պիտի ըլլայ։ Ուրեմն ինքը ցուցնէ ինծի Յիսուս խաչեալ, ես կ'առնեմ ոսկի, պարապ բաները, խաչեր եւ այլն։ Վերջը ըսի որ, գիտէ՞ք, ըսի, ինչու պարապներուն ես աւելի կը նայիմ որ։ Չէ, ըսաւ, տիկին, ինչ գիտեմ, աւելի անուշիկներուն չես նայիր որ, ըսաւ։ Ըսի որ, գիտէ՞ք, Յիսուս խաչին վրայ 3 օր մնաց, 3 ժամ մնաց, 6 ժամ մնաց, խաչին վրայ չի մնաց Յիսուս, ըսի։ Երեսս նայեցաւ։ Չէ՞ որ, ըսի, վերջը յարութիւն առաւ երրորդ օրը։ Այսչափ տարի ետք տակաւին միտքս է, ասանկ ըրաւ ձեռքը։ Վալլա լոճիկ է, ըսաւ։ Մարդը մէկ էլ ուրիշ աշխարհ վրայ, ես խնդամ, թուքս կլլեմ, խանութէն ձգեմ երթամ։ Վալլա լոճիկ է, տիկին, ըսաւ։ Այա, մարդը խաչին վրայ չի մնաց։ Յիսուսի անունով չի մնաց։ Մարդը խաչին վրայ չի մնաց, ըսաւ։ Հապա յարութիւն առաւ։ Տիկին, լաւ որ եկար այսօր խանութս, Ես քան անգամ վաճառականը տանը աւելի պարապ խաչ պիտի առնեմ, ես ուրիշ պարապ խաչ չունեմ։ Ասա ինքերէն կը խօսի, որ այ մարդը չի մնաց խաչի վրայ։ Եւ աղօթեցի, խաչը դնեցի ելայ։ Աղօթեցի, որ ով Տէր, այս պզտիկ պատահածը թող իր կեանքին մէջ հսկայ տարբերութիւն մըն է, որպէսզի ինքը տեսնէ, որ դու խաչեալ Քրիստոս չես, խաչեալ եւ յարուցեալ Քրիստոս ես։ Եւ այդ խաչեալ եւ յարուցեալ Քրիստոս այսօր եւ ամէն ատեն կրնայ քու Տէրդ եւ Աստուածդ ըլլալ։ Ամէն։ Այդպէս, այդպէս է։ Ամէն։ Խաչեալին առջեւ խոնարհինք, հզօր ձեռքերուն տակ խոնարհինք, որպէսզի բարձրանանք նաեւ իր յարութեան հետ։ Ամէն։